Aduh. Perut mules banget lagi dah. Air kagak di rumah. Ah, enak. Aduh, aduh, enak banget. Ah, itu babe itu. Babe. Itu kayak babe itu. Ngapain itu dia? Ayo samperin dah. Gua mau kerjain dia orang. Hei, ngapain lu? Lu ngapain? Sini, sini, sini. Gua pinjam kopiah lu. Ini gua nangkep burung, buruan, buruan, kopiah lu. Diam, diam, diam. Jangan sampai kabur. Gua nemu burung cicak hijau. Ini jangan sampai kabur nih. Oh, iya. Pegang, gua ambil kandang dulu kandang. Oke. Pegang, pegangin. Gua aja yuk. Oh, kan cicak hijau kan mahal tuh ya harganya. Jual aja kali ya. Jangan aja kabur. Yoi. Lu megang tangan gue ya? Kagak. Kok lembek banget ya? Lah, au ini apaan ya? Anget gitu gimana ya? Coba. Kacau, kacau. Di. Idi. Tai, nah tai. Di suwe banget babe. Itu gua angin.